Mayi Rodi, tatifotokozani kuti moyo wanu wasintha bwanji makamaka pa kujoyina bungwe limene la amayi kuno kumudzi. Ine moyo wanga wasintha ndithu, chifukwa pakhomo paine panali povutika, pano pakadali pano ndiye ndithu ana akusangalala. Mukati panali povutika, mwina tangotipatsani chithunzithunzi, zimakhala bwanji mbuyo? Zimakhala kuti ndalama, abambo ana amasowa ndalama kuti apangire chani, apangire za pakhomo zothandiza za ana. Ndiye pakali pano tinayamba bungwe la chani, losungiza ndalama kukhomo. Ndiye kuti pamene pakati pa tinagawana 40,000, ndiye ndinagula fetereza ndikutira mminda, ndiye kupanga kukolola chimanga. Pakadali pa ndithu ndinapeza chimanga chambiri, zinazo ndiye ndinasungira, ndiye tikugula na ndolo, ndiye kuti ndayi yake ine tizigulisa. Inu mukati munazagula fetereza, mwina poyambapa kunali kovuta kuti mukhoza kugula thumba la fetereza? Ndipo linali povuta, tinanga abambo analibe ntchito iliyonse, koma pakadali pano ndiye akundidalira ineyonso pakani pa pakhomo. Mukati akudalira inu, tinene kuti bambo sakugwira ntchito ina iliyonse? Palibe, akungokhala. Inu muli ndi ana angati? Ndili ndi ana 6. Kusonyeza kuti ana 6, munthu wa bambo onse ndithu ngati akuona kuti pakhomo pakusintha chifukwa cha inu. Pakusintha chifukwa ine pane ndabwera kunopo, ndasiyaso gene pauje pakhomo akugulitsa ana ndithu. Mugulitsa ana? Mandasi. Akugulitsa mandasi? Eh. Komano inuyo mmene mukuonera, kukhala m'magulu amenewo nkopindulitsa kapena no? Mwina tangotifotokozera. Ndipo ndaona kuti kopindulitsa, sinanga ndinali wovutika kwambiri. Pakadali pa ndiye kuti ana onse nyumba tikusangalala ndi abambo omwe. Moti chimenechi mukanakondanso kuti mwina amayinso ena ndi ena amene akunyozera kunjaku atajoyina nawo Ndipo magulu? Ena pakadali pano akubwera ndithu kuti tijoyina nawo chifukwa chachani, cha gulu limene lolo. Chabwino, tathokoza mayi wanga. Ayi, zikomo kwambiri, nani ndathokozadi. Zikomo.